Roméo, de Juliette, vous qui gardez le souvenir, vous qui dévorez en cachette la page où Werther va mourir, qui pleurez pas les Virginie, Atala, René, noble cœur, tout fantôme que le génie para des plus vives couleurs. Ce n'est pas pour vous que je trace un tableau par ma main pâlie, et qui ne pourra trouver place que dans l'abîme de l'oubli. À vous les plantes luxueuses, les essences voluptueuses qui viennent de climats lointains, laissez-moi les murs sauvages qui se perdent sur nos rivages, que je trouve au bord des chemins. Fragments épars de l'humble histoire de deux êtres faits pour s'aimer, dont je me plais à ranimer, et les cendres et la mémoire. Souvent je crois ouïr encore, au pied de la falaise sombre, plus tendre que des lyres d'or, leur voix qui résonne dans l'ombre. Grazia, partage avec moi le charme d'une nuit si pure. Il me semble que la nature, lorsque je suis auprès de toi, revêt sa plus belle parure. L'air est toujours plus embaumé, d'un reflet plus gai l'onde brille, et l'étoile du soir scintille dans un azur plus animé. Jouissons des courtes délices que chaque instant va nous ravir. Le passé n'est qu'un souvenir. Qui sait les affreux sacrifices que peut nous coûter l'avenir? L'avenir, c'est l'onde perfide où glisse notre frêle esquif. Son sein que nul souffle ne ride n'offre à nos yeux aucun resquif. Calme trompeur qui nous égare, ou ne promet rien de certain, qui sait les dangers qu'il prépare pour ceux qui passeront demain. Hâtons-nous, car le temps nous presse. Déjà, l'astre des nuits nous laisse pour sourire à d'autres amours. Du jour te souviens-t-il encore où, sous l'ombre du sycomore, je promis de t'aimer toujours? Jude, regagnons le rivage. Que dirait le bon père André s'il me savait loin du village quand le soleil s'est retiré? Ah, je fais vœu d'être plus sage, à des souvenirs superflus. Pourquoi veux-tu que je réponde? L'espoir où notre âme se fonde vaut bien les jours qui ne sont plus. Va demander à l'hirondelle que le cruel hiver bannit, si son pauvre cœur se rappelle les lieux où repose son nid. Tu le sais, ô douteur étrange, l'oiseau ne saura plus voler, cette eau cessera de couler avant que mon beau rêve change. Et c'est toi qui me fais souffrir. Pourquoi, dans tes vaines alarmes, parler ainsi de l'avenir? Est-ce pour m'arracher des larmes? Non, je n'aurais pas dû venir. Partons, regagnons le rivage. S'il me savait loin du village, quand le soleil s'est retiré, que dirait le bon père André? Partir, déjà partir. Écoute, mon cœur palpite à se briser. Se prend en retour, Dieu, qu'il m'en coûte. J'oserais te le refuser. Va, ne crains rien. La nuit sereine, pour toi ne cache aucun danger. Mon Dieu, qui sait mieux me juger, des cieux l'aimable souveraine ont appris à te protéger. Vois, je suis calme, et dans mon âme, l'espoir remplace la douleur. De toi seul, je le réclame. Je veux croire au bonheur. Grazia, comme l'hirondelle, à ses amours toujours fidèles, fuyons. Au-delà de ces monts, il est une terre féconde où les déshérités du monde s'aiment comme nous nous aimons. Deux familles du voisinage s'en vont aux lointains Illinois. Demain commence leur voyage. À les suivre, tout nous engage. Fuyons ces rochers et ces bois, d'où nos hivers, la dépendance, où se traîne notre existence. Partons, le sort en est jeté, là-bas, des prairies fertiles nous offrent des travaux utiles, la fortune et la liberté. Viens, que perdrons-nous? La chapelle
où le bon curé nous appelle, à l'Angélus matin et soir, les chants aimés de la patrie, le presbytère et la prairie, où paie la génisse au front noir. Viens, Dieu remplit la terre entière. Tendrez la fervente prière va nous assurer sa ferveur. Viens, la patrie et toute la terre donne à l'homme, son tributaire, sa part d'aisance et de bonheur. Assez, Jude, assez, je refuse. Ce rêve, il faut renoncer, car Dieu ne saurait exaucer des vœux que le devoir accuse. Quoi? Tu veux partager le sort de ces Canadiens, nos frères, qui vont aux rives étrangères braver la misère et la mort, loin des bords où dorment leurs pères, loin des grands sites consacrés par les beaux jours de leur enfance, les vertus, l'heureuse innocence et les souvenirs vénérés, loin du clocher qui les vit naître, dont la voix aux pieux accents semble pleurer sur les absents, que ne bénira plus le prêtre, que d'autres, moins sages que toi, perdent leur âme avec leur foi au sein de ces peuples avides, dont les croyances déicides ne connaissent plus d'autres lois que celles de leur gain sordide. Plaignons-les, ne les suivons pas, ne fuyons pas notre bon Père, notre meilleur ami sur terre. Nous lui devons, tu l'avoueras, et notre paisible existence est le pain de l'intelligence. Soyons pauvres, jamais ingrats, restons. Et si la Providence, dans sa divine prévoyance, nous refuse les vains hochets des prétendus heureux du monde, dans l'asile de nos forêts, loin de la passion qui gronde, goûtons, amis, la paix profonde que la vertu ne perd jamais. Grazia, j'envie et j'admire les trésors de ton noble cœur, que ne puis-je, sous son empire, atteindre ce calme bonheur. Onde limpide où, blanche fleur, ton âme adorable se mire, idéal plein de majesté. Trop grand pour le commun des hommes, fragile jouet que nous sommes, aux mains de la réalité. Mais André courbe vers la tombe, et l'âge blanchit ses cheveux. Que deviendrons-nous s'il succombe? Au moins, pour lui fermer les yeux, nous serons là, Jude et son âme, nous souriant du haut des cieux, veillera sur nous dans ces lieux. Exempts de remords et de blâme, les paisibles travaux des champs rempliront notre vie heureuse, loin des embûches des méchants, loin de l'ambition trompeuse. J'aime, enfant, les riants tableaux dont s'embellit ton espérance. Comme toi, j'aime nos coteaux, nos lacs, nos horizons si beaux, et la forêt qui se balance en murmurant au bord des eaux. J'aime nos sublimes montagnes dont les lignes font ressortir l'éclat de nos vertes campagnes où je voudrais vivre et mourir. Mais au milieu de ces richesses, du sol convoitant les largesses, le colon presque sans espoir, au fond des mornes solitudes, rongé de mille inquiétudes, de sueur arrose son pain noir. Son introuvable chaumine, nul sentier n'indique le lieu, nul être humain ne le voisine. Éloigné des temples de Dieu, perdu dans le désert immense, il vit dans l'horreur du silence auquel il se voit condamné. Semblable au forçat enchaîné, son labeur n'aura pas de trêve, ou bien, si sa tâche s'achève, si sa hache a vaincu le sort, si la Providence attendrie par son amour pour sa patrie couronne enfin son noble effort, tandis qu'une heureuse vieillesse déjà succède à sa jeunesse, un jour, quel sera son effroi lorsque, riant de son martyre, un étranger viendra lui dire « Allez, tous ces champs sont à moi. Du colon, telle est l'existence, tels sont les succès incertains, tels seront nos tristes destins, si je cède à ton insistance. Pour toi, je braverai la mort. Grazia, mon cœur n'est pas lâche, mais je veux agrandir ma tâche pour t'assurer un meilleur sort.
Ah, Dieu le sait combien je t'aime. Et nous allons nous séparer. Ouais, la raison, le devoir même, m'ordonne de persévérer. Toi, faible enfant, douce colombe, tendrée sur le bord de la tombe, tu charmeras les derniers jours. Moi, loin de la route commune, j'irai contraindre la fortune à doter nos chastes amours. En vain ma voix est importune. Non, non, tu ne partiras pas. Dieu qui condamne les ingrats, les souvenirs de notre enfance, les serments que tu prononças, mes vœux, mes pleurs, mon espérance triompheront. Tu resteras. Grazia, calme ta souffrance. Rien n'est encore désespéré. Avant 1 an, je reviendrai. Dieu, je le vois, il m'abandonne. Ah, Jude, tu ne m'aimes plus. Sois heureux, mon cœur te pardonne les beaux rêves que j'ai perdus. Va, mais exauce ma prière. Jude, crois-moi, c'est la dernière. Avant de fuir loin de ce lieu, pour nous dire un suprême adieu, attends le retour du bon père. Grazia, la brise fraîchit, il est tard. Gagnons le village. Nous parlerons de mon voyage, demain, si ton cœur ne fléchit. Mais demain, tu seras plus sage. Les voix s'éloignent dans la nuit et s'éteignent dans le silence. On n'entend plus même le bruit du flot mourant qui se balance. Ainsi, de nos rapides jours, l'Orient prestige s'efface. Ainsi, le calme oubli remplace douleur, regret, plaisir.